One of the things we don't speak enough about ebungomeni is the Kobela wound. Amagwini bethuna I'm touched le topic ka Gogodineo. I-topic ekudala ndinqwenela uyitheklisha. Ugogo uza nemiba okanye imicelamngeni challenges ezifacwa ngoogqobela amagqirha ke ukutsho initiators ukutsho yayiva more often than not ufumanisa into yoba elona cala kuthethwa ngalo ukuhlukumezwa kwamathwasa ukuhluphekezwa kwamathwasa yayiva yeyona nto sidla ngothetha ngayo leyo. Nqabile khe sijonge ukuhlukunyezwa kukagqobela okanye kwegqirha eli lithwasisayo. Ekanti ke nayo iyadinga ukujongwa, iyayidinga ingqwalasela ngoba iye isanda ngoku into yokuhlutshekezwa yokuhlukunyezwa kwamagqirha. In my 10 years as an initiator, I've been through a lot. It's just that ngendlela esiqeqeshwe ngayo ubugqirha xa ungena kubo uyayalwa, phofu uphinde ujonge nakulo mntu ukuqeqeshileyo, ujonge nakulo mntu ukuqeqeshileyo ukuqeqeshayo bona indlela heyi ujonge kulo mntu ukuqeqeshayo. Uxolo bethunani, there was a call coming. Indlela aziphethe ngayo ufumanisa into yoba awufuni uba ngumohluko. Igqirha eliqeqeshekileyo lifunda ukuthula kanye ngeli xesha kukho umsindo uyathula uvala umlomo. Igqirha lithethi yonke into, awubalisi yonke into, inintsi imfihlo. Njengomakoti xa ifika emzini xelelwa into yoba uyabona ke ngoku ungene kwesinye isigaba sempilo yakho, iingxaki zomzi wakho awuzuzincokola neetshomi zakho ezingendanga zona. Injalo ke nasebugqirheni ufumanisa uba ixesha elininzi kufuneka uginyile ngeli xesha kurharha ngoba kaloku uthunyiwe yaye futhi uya-andastenda into yokuba wena uphilisiwe unyangekile ngoku. Abantu abalindeleyo ngabantu abanenkenkqe abagulayo. Ithi loo nto leyo uthi engena ngomnyango sowulindele nantoni na. Uyayiva ke ngoku sowuredi for ukuhlukumezeka ngelinye ixesha. Sometimes to a point of, this affecting your mental health. Abakhwetha, abahlekazi can change your personality. Abahlekazi, ungagula. You understand? Ifuna umuntu asebenzisa umoya kakhulu nokuthoba umoya. Funeka uthobe umoya xa ungumntu othwasisayo. Zininzi mani izinto, a lot is at risk. Remember lo mntu wamkela umntu that you now give access to, you understand, izinto zakho ezi-personal and private, your personal life, your private life. For example, mna ndihlala ekhaya, ndinyangela ekhaya. My mother is still alive, ndisengumntwana ekhaya. Umzali wam uyakwazi undishawuta mna andithethise njengomntwana phambi kwabahlekazi sometimes. Omnye umhlekazi okhohlakeleyo ngenxa mhlawumbi ye-emotions, you understand, into ekhe yenzeka phakathi kwenu nobabini, you understand, athathe arekhodishe izinto ezenzekayo phakathi kwekhaya lakho aku-expose.
kwi-social media. We live in a very crucial time. We all have access to social media and we use social media to teach and to share experiences. But sometimes social media can be our own detriment. You understand? Ufumanisa into yoba ngelinye ixesha you are not your own self. Kunzima ukulungisa iingxaki zakho because kukho abantwana balapha phambi kwakho. Ufumanisa uba your own children obazalayo respect you more than some of your spiritual children. Xhomeke ngelinye ixesha uba umhlekazi uqeqeshwe njani, ukhuliswe njani kokwabo. Sometimes they come with childhood traumas because unqabile umuntu othwasayo ongenazi ngxaki, especially childhood traumas. You understand? Sometimes the lack of parenting khangabe ufumana ubushushu bomzali wakhe. You understand? Wena ke ngoku njengegqirha lakhe kufuneka umnikeze oba bushushu. Now you have to take over as a parent. Sometimes nathi singamagqirha siba oversensitive. You understand? Umvele umhlekazi ube involved ngelinye ixesha more than you have to. Kuba uzama ulungisana nemeko yakhe into yoba ade abe right, you know, wholesomely, body and soul. Kanti ngelinye ixesha omnye umhlekazi akazuyibona loo nto leyo okanye akazu-appreciata. Instead uyakwazi uthi umntu uzama ukumnceda akuhlukumeze kanye ngeli xesha umncedayo. Sometimes it is not just abahlekazi bodwa, you understand, abasihlukumezayo. Even their families, sometimes ufumanisa into yoba ikhaya lomhlekazi uyohlala emzini ngoba kaloku thina xa sinyanga isiXhosa kukho ixesha loba uyohlala kokwabo iintsuku ngoba uyomnyangela ezinkundleni zakokwabo. Uthi wawufika kweli khaya ufumanisa into yoba inintsi into seyisaziwa ngam apha and ingathi ayintlanga. Ubona ngendlela le utrithwa ngayo, indlela ekuthethwa ngayo nawe nangabantwana balapha. Ufumanisa into yoba heyi ikhona into, makhe ndihlale ekoneni yam ndivale umlomo ndithule ndenze le ndiyizeleyo. Kweminye imizi kube nzima unikwa ukutya uba mawutye apha esuswini nabantwana aba uze nabo. Ngelinye ixesha funeka sikhuphe imali ezipokothweni sowucutha kwakule nkomo uzayibhatalwa kweli khaya ukuze sitye. Uthi wawucela ukutya ibe ngathi ucela into engalindelekanga, kuthiwe khange uyibhale elistini. Siyoyika nozibhala ezi listi ngoba ziyathethisa ngamanye amaxesha ibe ngathi ufuna izinto ezingummangaliso. Uthi ndizawutya le nto niyityayo kodwa ngelinye ixesha kube nzima into yoba bakuphe le bayityayo. You understand? Zizinto ezinjalo man. Omnye umhlekazi ubona into yoba ukwi-competition nawe ngoku. Ngeli xesha kanye usamqeqeshela ubugqirha uba makakhule ebugqirheni bakhe, ubone into yoba no, uzibona ingathi yena ubhetere kunawe okanye bengenza bhetere kunawe, not knowing into yoba okanye forgetting into yoba wena unyamezele iminyaka. Ufika yena kudala uyihamba le ndlela ngokunyamezela nokucoselela. Afune yena into yoba makave sikathathe, you know, just take from you. Ndinike konke, sundilinganisela, sundiveyishela. Ade abe nokungokwakho itasi yakho umhlekazi. Uyakwazi ukuba itasi umhlekazi athathe incwadi yekhaya yokunyanga kumakhaya anetasi ayibona ifanele yena, aphume ephehlweni ayozenza igqirha engekagqitywa. Uzawuhamba ekhwaza igama lakho phaa athi ndinyangwe nguNonkwenkwezi, kodwa uthi wawumjonga ufumanisa uba no man, akho mntana unophuma kuNonkwenkwezi unje. Zinto ezenzekayo kodwa ke siyanyamezela. Camagwini bethunani, makhe sincokoleni ke camagu.